Kita mulai per minggota, mari de mahida.
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Gok asini rohani Jehova do tanoon, marhite-hite hata ni Jehova do majadi akka langit, marolopolop mahamu aliak kapartigor, mangasahon Jehova taluk do maredde akka na ujur marroha. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauliate do hami tuho ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean marhite-hite hama matemi. Ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangulu hami ala ni haheheon mi. Dang pola be mabiar hami mida hamatean, ay hodo ulu nami ruas mudo hami. Di paucat hodo hami sian ngaholomon tu hati uron, sian hamatean tu hangoluan. Atong pargogoy mahami mamuji dohot mangului ho ari-ari. Pasangapon ho di bagasan haporseaon na mangulu, pay masahat hami tu labungmu. Amin. Marede kita. Tatangihon ma patik ni debata di minggu tasadarion, ima natar surat di buku ni Parpesalmen bidu 32 ayat 10 sada. Marlas ni roha mahamu mida Jehova, jala marolopolop mahamu ali akka partigor, jala maredde masude hamu akka parsihohot marroha. Ima sahatna atong rak mangidogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargugoi mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amin.
Mari kita. Tatopo tima dosatta tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na pungudo kami di jolom martangi yang tuho, ndada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na godang ido, saya si maroham midasadok bangso nami, saya sama dosa nami saluhudna, saya sungguli maroha nami, asamu baroha dohot pangalahon nami, Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Pangulo kami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan ni dosata. Para si roha jala perdenggan basa do Jehovah, labat terimas jala para si roha godang. Dang dibahen tuhita hobar tuak kadosata, jala dang dibalosan tuhita hobar tuak kahajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida kanakna. Asini rohani Jehovah diakana makkabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredega. Oh
Hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion di enet sian Evangelium Lukas bidusada memuka sian ayat 46 sahat rodi ayat 55 tajahama marsikat sorin. Gabe di doksi Maria ma dipatibul rohakku do Tuhani. Maria dotodiku mida debata si paluang. Ai ditatap dohai tehon di naposonaon. Perhatuaun maau olat nion marsudut-sudut. Ai habagau do dibain pargogoi tuau, nabadia do guarnai. Ai marsudut-sudut doa sini rohana mida akkana makkabiari ibana. Hagogo do diula tanganai, dipaserako do akan agicang maroha. Akkana gogoi di paijur dosian habang sanasida dipabakit do akkana met-met. Nadengan dipasuk-pusuk ibana tu akan amale, jala akan nalobian dian rumar do dipalahu. Di painu-inu do Israel naposonai marningot asini rohanai. Mangihuton baga-bagana nantuaka uputa, tu si Abraham dohot tu paparana saleleng-leleng. Ima sahatna martua do akan tumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amin. Marede kita. Tidakon maha porseotai, songon nahena tidakon ni dongata saha porsea o disadok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jehova, ido ama pargogo na sohatu dosan na tongop palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehova na sasadai, iman na tinubuhon ni Sim Maria, nagabe-gabe ciatur di parbadia adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pangunghuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hal pinorsilang, na tua nua toru dong ditanom, na mulak mangulu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun di debata Jehova, amanai pargogo na sokatu dosani. Di simai bana, pai mamulak sogot tu tanoon, manghumi halap na mangulu doho na mate. Au porsea di tod di parbadia, jala adong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akana badia, doho esesan ni dosa. Doho dihatai na madok, mulak mangulu do sogot daging halak na umate, doho dihanguluan na sora suga. Tapi bagaimana di puji-pujian sian paduan suara kantate.
tabegema ikinda masa di Huriata. Titing Huria, Manang Warta Jemaat, Minggu Miserius Gordias Domini, tanggal 10 April 2026. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, Anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus, Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian Minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, Totong mahamu marlas niroha, unang masadi martangiang, modok mauliate mahamu siala saluhutna, ai ido dipangido debata sian hamu marhite-hite Kristus Yesus. Bersukacitalah senantiasa, tetaplah berdoa, mengucap syukurlah dalam segala hal, sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagi kamu. Sada Tesalonika 5 ayat 10 1 ayat 10. Nama ragam, naparjulu. Ulang tahun HKBP. Sahdo surat siat puncak pimpinan Huriata tusude ruas dohot parhaladon ni HKBP di nanaing patupahon pesta parolopolopon ulang tahun HKBP 165 tahun di bulan Oktober naroon. Selengkapna tabegema jinahahon dung sipul titingon. 2. Tahun Transformasi HKBP 2026. Sesuai dengan keputusan Sinode HKBP Distrik 8 DKI Jakarta pada tanggal 18 November 2025 tentang program kerja tahun 2026, yaitu program khusus tahun transformasi HKBP 2026 Distrik 8 DKI Jakarta, akan dilaksanakan pelatihan transformasi pelayan penuh waktu CHKBP Distrik 8 DKI Jakarta pada tanggal 20 April dan 21 April 2026 bertempat di Lumire Hotel dan Convention Jakarta Pusat. Tolu, Panitia Renovasi Gereja. Nunga dipatupa penandatanganan kontrak kerja renovasi tahap 3 dohot tahap 4 antara Huria Marhite Panitia Renovasi Gereja dohot PT Nikita Sarijaya. Ni hari Jumat tanggal 17 April 2026 niuluhon ni amang Padita Resort. Ihutusi di hari Minggu tanggal 26 April 2026 pukul 10 sadawib patupauma acara groundbreaking manang paborhat tukang laho mamulai ulaun nasida. Tatangyakoma mardalan ulaun renovasi ni Huriata di bagasan pangaramotion ni Tuhata debata. Opat titing marbagas, opat titik sada, titing parjolo. Naing majalo pasu-pasu marbagas ma Leonardo Aritonang, anak niamang Albert Aritonang, tubuh ni inang Monica Borusyaturi, Sianhuta Jalan Guru Serih 2A, nomor 40 Kalisari, Wek 10 Kalisari Sada, Huria HKBP Cijantung. Dohot Orwanna, Hanna Jovanti Sibolon, Ruas Naposo HKBP Cijantung, Boru niamang Juni Apollo Parluhutan Sibolon, tubuh ni inang titik Juariningsih Boru Marpaung, Sianhuta Jalan Guru Serih, Kalisari, Wek 10 Kalisari Sada. Pamasu-masuan di hari Sabtu tanggal 2 Mei 2026 di HKBP Cijantung masuk pukul 8 WIB. 4.2 titing parjolo. Naing majalo pasu-pasu marbagas ma Misael Gerry Joy Taruli Simatupang. Anak niamang Gadda Simatupang nahinan, tubuh ni inang Rosdelina Boru Simajutak, Sianhuta Jalan Bulaksari nomor 50 RT 014 RW 0 Sia Kalisari Wek Walu Kapungasam. Huria HKBP Cijantung. Dohot Orwanna Meliana Sinabela Boru niamang Damianus Sinabela, tubuh ni inang Erni Boru Nenggolan, Sianhuta Perlanaan Kabupaten Simalungun. Huria HKBP Perlanaan Resort 50
Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 2 Mei 2026 di HKBP Cijantung masuk pukul 10 WIB. Hujaha hamima surat naro sian kantor pusat HKBP. Madapoton na hinaholongan. Sude ruas dohot parhalaron di HKBP dengan perantaraan proses di inganan Nabi. Tabe ma dihamu di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus natotong mengadongani huriana. Sian uduk serep di rohata tapuji matuhani na mengiring-iring dohot mamasu-masu huriana sian saluhutna sian hatutubuna di tanggal 7 Oktober 1861 satu obbason. Songon hataridaan ni las ni rohata naing patupaon ni HKBP ma pesta parolopolopon manang ibadah raya ulang tahun HKBP 165 tahun, ima di hari Minggu di hari 20 Dung Trinitatis tanggal 10 Oktober 2026 marengana di Stadion Gelora Bung Karno Manang GBK Jakarta ni dohotan ni 100.000 ruas ni huria. Nunga dibabakit uluan ni HKBP panitia penyelenggara ulang tahun HKBPI Hobartusi pinangido ma haradeon di sadok ruas dohot parhalaron ni HKBP anggiat marsitutu laho manangyakon dohot manupahi hatutulus ni pesta parolopoloponi anggiat boy bolas dengan mardalan bain hamuliaon di debata si tolusadai huhut makorhon las niroha di hita saluhutna. Songonima pinasahat tutong-atongata siala tangiang dohot pangurupiot tabi pinasahat mauliati gudang. Tabe mardongan tangiang, Peraja Tarutung tanggal 10 April 2026. Huria Kristen Batak Protestan, Opui Eporus Pendeta Dr. Victor Tinambunan ditandatangani dan distempel. Tembusan, Sada, Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia HKBP, Kepala Departemen Marturia HKBP, Kepala Departemen Diakonia HKBP. 2 Majelis Pekerja Sinode HKBP, 3 Panitia, 4 Pertinggal. Songonima titing na masa di tonga-tonga ni huriata di bagasan na sa minggon, aka titing na asing boy matajahat de labara titing na adong di hitabe, say di pasuk-pasuk debate mahita di sude parenggulmiton ni ngoluta. Horas. Tabegema ente puji-pujian sian kor lansia.
Diuluti ada puji-pujian sian for ama Sarawak. Puji Tuhata marhite ede nomor 132 mamuk kesenehat sada laos disonma tapapungu pilihan sada a dohot sada b. Raja di surga.
Dameni debata na sumurung sian saluhuk na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita salukna. Debara tu pangadong manadahami alai toro pandang ditad dari parahami. Ngahayani ano sono sebulan nong salpu alai di minggu manugut. Hamu per minggu jam sia do. Jadi di bulan nong salpu di minggu jam onom doau. Pastiki tukar mimbar sedistrik. Guarhu ima padita martongo sitinjak. Inang perdijabu ima padita mauliate basa rohana huta barat. Ido padita do hamina dua, au padita inang pe padita do. Ale anak konami dang padita. Di pasu-pasu Tuhan itu hami dua yang nakon na porsia di Tuhan Yesus gok asi dohot kuasi joy mercy. Alai holang do nasida syak kami dang rap nasida nuang dohot hami. Ala mangulak kaulon nasida dia kainganan na asing. Nuang ngau marhubas song padita resort di HKBP Keramat Jati. Jadi pajonok do hita. Alai jonok do hamu ruas turuas syak daripada hami tu padita ai sawek do hamu di Kalisari kan do ruas nami sawek do di Pasar Rebo. Jadi anggo ruas ni Keramat Jati do hamu do pajuppa sauna muse do hamu di Pasar Induk kan ido. Jadi tentu anggo merhiti ruas ngami asiterda kita ima partida dana jepet nuang di tonga-tongata nuang saur mahita dohot hatani debata natar surat di Habakuk biddu tolu ayat 10 rodi ayat 10 sia hujah madihita di ida akkadulu kimaho gabi rayon mangalat tak maaek aek nasumar di pangiar lung suarana dopak gijang di paherbang tanganna mataniari dohok bulan togang di hajongjong na di bahen sodang ni subiam akan apa sebut di bahen persiksa ni akka huzurmu dilakai hodo tanoi di bagasan rimasmu di bagasan parpiar ni murukmu di lutakodo akka bangso parbegu nunga borhat ho mabahen hatuaun ni bangsom mabahen hatuaun ni nami ni ahammi dirosahi hodo ulu sian jabu ni parjahat dipatedek hodo ojahan sahak rodi rukung ditulang hodo marhite-hite giringan nasadiri ulu ni partugina akkana dorong-dorong songon haba-haba paserakau akkana marupulup songon nalau mangaton halak nadangol di sihabunian dibolus hodo lauti marhite sian akka hodam ditodong hodo galubang ni torop akka aek magodang nagusang nunga hubege baritana jadi dibaling do butuh hakku akka hitir bibirhu di bahen suarai rodo tahe habusuhon tu bagasan holi-holikku jala mardugu uluni tottu asa hupahoho mahu diari hagugutan molo martahop dopak bangsoi nama ngarupa nasida ay dang martubur di siha wa tajau jala dang marparbue akka hau anggur labang do bunga ni hau jitun jaladang dapot si panganon sian akka hauma rasip do akka biru-biru sian balian jaladang adong be jonggi di bagasan bara alai yang goau marulopolo maahu di bagasan jahoba jala maria iya mida ahu mida de bata ni hatu auku
Jahoba do Tuhani do hagogokku, jala di bahani-bahani do pattu tu dosson ursatini, jala togonna do ahu dumege akka dulukku, ima dipadde edde mardongan parhinaloan. Ido turpuhi, huriani tu hatta, godang do dengan bahasa ni debata naung zinalo ni bangsoi. Dibuan na sida haruar siya Misir. Di pamonang na sida maralohon torok bangso humaliang di Tano Kanan. Jala halongangan tahe. Masa di ngulu na sida ganupare. Alai dang tolak na sida mangulu di hatani debata. Ai di debatado juitu nasida molo satia ho mangihutonau marsobbatuau jala dioloi ho patikku pasu-pasu kumaho alai molo di pardua ho au songot Tuhan jala dang diulah ko patikku bura aku mahoninna. Jadi nunga sahati tonai itu bangsoi. Jadi saliling satia nasida terpasu-pasu. HP nuaeng nunga marsobba nasida tu gana-ganaan. Marsobba nasida tu bal. Marsobba iban nasida tu dibatasi leban nahumaliang nasida. Caladang di pajongjong nasida behati goran. Ai nunga di pasia-sia nasida akan napugos akan nasomar diha-diha torop sian nasida paguguk hamorau tu dirina pasobuhon haha anggina marsikor tang lomo berohani Tuhani marnida parangeni bangsoi nunga dilubahon panurang itu nasida asa dipau barohana molodang bolok konon nama nasida tu Babil. Bolok konon nama nasida sian hutan nasida di Israel. Iman yang namasa di turpuk tahun. Jayang go panurirang habagukon direnungkan ibana ise Tuhani di ngolun di bangsoi. Jala dibering ibana namasa di tonga-tonga di bangsoi. Aha mahorwana neng masa. Mola dong do bibelta di si tabereng bema bibelta asahujaha musedihita ayat 10. Nunga hubege baritana. Dung di bege baritaya mana masa. Baling do butuh hakku. Akkahitir bibirhu dibahas suarai, ngamar rongom suarai. Rodo tahe habusuhon tu bagasan holi-holikku. Dang marno sabbe holi-holina. Jalan mardugu uluni tottu. Asahu pahohom, ahu di ari hagugutan. Molo martahop doppak bangsoi namangarupa nasida. Nungaro bangso parbegu nang mangarapok bangsoi, mangarupa bangsoi. Nga mabiar ibana akkahitir, nga mardomu tokni dugul-dugulna, mardomu alani biarna. Butuhana pe nga dibaling, nga hola na marputori di bagasan. Holi-holi na pe nga herana busuk, dang marnaube. Karena ketakutan yang luar biasa. Nga kahitir ibana mabege suara di nanengro mangarapok bangsoi. Majaja bangsoi, mamorangi bangsoi. Dang berdaya bebana. Mendengar kabar yang begitu menakutkan, menggelisahkan, dia tidak sanggup lagi berdiri. Alai no porsuk ima ayat 10 itu. Dang mertubur di sihawat tajau. Jaladang marparbue akahau anggur. Labang do bunga ni haujitun.
Jalarang dapok si panganon sian akka hauma. Rasip do akka biru-biru siap balian. Jaladanga dong be jonggi di bagasan bara. Ngaroma lapetaka. Ngaroma lapetaka. Hauma pedang denggabbe, atajau pedang tubuh be, pinahap pedang mangulu be, ngarasip sude. Kemiskinan sudah melanda, kelaparan sudah melanda. Anggora rakyat berata alamin na sono nate. Paling guna ta alamin waeng daya beli kurang ate. Barang-barang naik harga tetapi penghasilan tetap malah cenderung turun. Paling doi. Alidang dope sape sono nate. Marpogos dangarong si panganon. Horba pedang arong be, lobu pedang arong be. Harus suasana dang marparbue be. Sudah kering kerontang, kelaparan. Jadi dua suasana yang mengerikan. Musuh dari luar, kelaparan dari dalam. Bama molomasa si songoni. Apa yang akan terjadi pada kita ketika kesulitan datang? Ida no yang jojo tu tongat-tongat tadi baga setiko moloroma hapur suhon hamaolon. Tu dia mahita. Ahado si patu pauta. Alai yang go si Habakuk songonod de bana. Ngaro parmusuon, ngaro hapuguson roma ibana maddo. Alai anggoau ninna si Habakuk. Marulupulu maahu di bagasan Jahoba. Jala Mariaia ahu mida debatani hatu auku. Ini sudah terbalik ini. Orang kalau sudah datang derita menangisnya, menjerit, mangangguhi do molorosi taonon. Alayang go si Habakuk asing go sikap nibana. Marulupulup jala Mariaia do ahu mida hatu auku di nibana. Marlas niroha alanyaha. Jahoba Tuhanido hagogoku. Jala di bahani bana do patu tu doson ursatini. Jala togonna do ahu dumegi akka dolok-dolokku. Ima di padde edde mardongan parhinalawan. Dalam suasana derita, dalam suasana sulit, masih ada satu lagi pegangan. Datang kepada Tuhan. Marulupulup tu Tuhani. Sudah dua hitama boto edde duk sonang rohakku ate. Wetedehum majolo, tak akapellahum majolo mangedehunonate. Tetap saja, tenang saja, tidak usah khawatir pemain musiknya. Ini jemaat ini pintarnya menyanyi ini. Tanpa musik pun bisanya mereka nyanyi, enggak usah takut. Dung sonang dua ya. Dung sonang rohaku di bain Yesusi. Porsu taon di son napos dorohaku di tuhatai di pasonang totong rohaku sonang do di pasonang totong rohakon sonang rohaku porsupe hutaon deso. Ido molong ngarap doho Yesusi. Ido banda boy Maria iya jala marlasnya roha di bagasa Tuhani mana ngahape namasa. Ido banda dia kote paroha kamu nakin sonang ne tergejang doi. Sonang do iko gejang do sonang. Unang sonang do stok do hasonang si soni. Oh gejang do hasonang. Atong tabagajang do sonang roha tau tede homa do sonang nai. Dua ya. Sonang do sonang do
pasona toto rohaku. Jehovah do hagogoku. Ibana hatu oku. Songon ursau bahinonna marajak, mangalaka, madege tano sidalanakku. Tuhan adalah kekuatanku. Bahaya apapun yang datang, kesulitan apapun yang datang, kelaparan apapun yang datang, boi doa marlas ni roha, boi doa mariaia aladong do Tuhakku. Adong do Tuhan Yesus di bagasan ngulukku. Ido parasingan kena porsea doh nasa porsea. Anggo marlas ni roha alani keberhasilan, sudi do bui ate. Sudi do bui. Dak pola adong beda na rupani ngabinereng wisuda rupani. Adong do disi Kristen, adong do Islam, adong do Hindu. Tiki wisuda na sida rak marlas ni roha do. Baru Kristen di jauh tulangna, iba pesta jabuna. Baru akadongan na sian Silomon ibu tu restoran. Do na sana iba rak marlas ni roha do na sida sudi. Dak pola adong sesuatu na istimewa disi. Banaik jabatan nak, bebas pertanyaan, hijau pedita sau gajang tangiang isi, ala nakok jabatan. Jadi las roha biasa dwi. Tetangga tapi tonggo songoni dibayan biasa dwi. Wisuda ibana las rohana, dapuk karijon las rohana, naik pangkat na las rohana, mangomo tiga anak, bayi petong do las rohana. Alai mula mangomo tiga anak tor paretongan na torahado. Oh boy manuhor modal tambah modal itorinda do rupane. Biasa dwi. Tetapi bagaimana bersuka cita dalam keadaan gagal? Bagaimana bersuka cita dalam keadaan miskin? Bagaimana bersuka cita dalam keadaan menderita? Kalau sikap hidup kita tertuju pada gagal dan berhasil, sukacitanya hanya temporary, hanya sementara. Tangis ibana molo dirita, mekeli ibana molo adong silas ni roha. Tetapi kalau di dalam Tuhan Yesus, kegagalan dan keberhasilan itu hanya melintas saja. Melintas sabing doi, mamulus sabing do, berhasil pe mamulus doi. Gagal pe na mamulus doi. Mamora pe na mamulus doi. Pogos pe na mamulus doi. Itu bukan sesuatu yang menetap. Bukan itu yang menentukan hidupnya. Tetapi Tuhan Yesus, Dia adalah kekuatan. Ibana do raja, ibana do nama nesa do saku, ibana do nama buana Tuhan nguluan na sora sudah. Mana ngahape na masa di nguluan, boy doa Maria iya, ala ni asini rohana, ala ni denggan ni basana. Ido parasingan na hita, akan aporsiaw, marlas ni roha hita. Ido mingguta sadarion, misericordias domini. Gok asin rohani Jehovah do tano on. Alai tapanak kok majo level ta saotik ate. Saotik tapanak kok jo level ta namar haporsianon otik. Hita namar haporsianon kacomal do majalo. Molo tayo tong majo tangyang ta. Aka pare dinakin amanami inanami lansia nakin ate. Anggo hamu ate torpos do hamu permudu-mudu Tuhani ate. Dak pola biar hamu haru pirong na martong atong alangiti di sarihon de bata. So na ibote manabungkan. Dang iboto pirong na martong atong alangiti manabung. Dang iboto mamoni, dang iboto mamanen kan. Burung kan tidak tahu menabung kan? Tidak tahu menanam, tidak tahu memanen, tetapi bisa bersukacita di sarihon de bata. Habe dana ro jolma diboto mananom. Diboto menabung, diboto memanen. Sukacitanya lebih besar. Kualitas nijol matong, kualitas mampu menanam, mampu menabung, mampu memanen. Iru bedana jolma dohot pirong namar tong-tong alang iti. Ciunang ido rupani baru pirong ilir demangan namar tong-tong alang itinna. Bela muhita pe. Jirak boleh ko kereju hitenna. Bah. Ngagabi ito ni pirong namar tong-tong alang ito ni naroha. Ay pirong namar tong-tong alang iti dang bersuani, dang mamaneni, dang menabungi. Anggo jolma marsuan, mamoni, dungi dipanen, dungi ditabung. Ido tong jolma, ido parasinganna. Haru hita na bu manabung dang mungkin kuatir hita to.
Dan mungkin kuatir hita. Ci asini rohani di bata mangolu di bagasan hita. Asini rohani di bata alai tapanak kok majolo level ni hapor siap tahun. Dan mertangiang do hita juk ganu pare molotai tong tangiang ta haruna gumurang tabayan. Mangido do kan? Mangido, ido. Ay memang pangido kita sudi ido. Bayido dah. Si molo mangido padita to hamu pas hatto banguna teunak pala songon na juk rohada munada. Ay hami na mangido to hamu asa sauti ahi banguna ni. Tap patuluhon na patayong ni. Padua hoddo titing nakin. Papaton. Oh patulu padua paton na te. Betor lancar matong baik kamu sa taon dah. Ido. Alana tahun naro hepeng nadi hamune nadi di beng akau munai turun dargana. Ido hone ade valuasi neme tahun naro. Ji tahun no pebicamu me, ale tu gereja me pebicamu. Unang tola apo, tu gereja me lihat kamu. Ase tor lancar ya tong kan. Pangido atta mangido. Kam molo mardosa hita kam mangido hasani dosa hita kan. Ido. Ganu minggu hita rotu som mangido hasani dosa. Ganu hari minggu, bahasa ganu hari minggu. Ala dukta jalo hasisan dosa hari minggu, mardosa di pitamu sedung hari Senin kan. Hari Selasa. Sampai hari Sabtu. Oh hari Reu pertanyaan ngatasi saja isia teh. Kami sumsia teh hidup. Kaca mulai hulak do hita mardosa kan. Nadengkan. Tajalo. Tapangido. Ala yang guna menghitung Tuhan ini naik kelas. Di jalo ibana hasasan di dosa, dung di jalo ibana hasasan di dosa, nuang imana manesa dosa. Di jalo ibana hagugon ne baru songot Tuhani mampu manesa dosa. Si jalo hasasan di dosa ibana salilingon, alai naik malebelna gabe si sesa dosa itu. Si jalo asini roha ibana salilingon, nuang naik malebelna gabe parasi roha. Imato jadi tapanak kok malebel tahun nanti. Tajalo asini rohan debata asa gabe parasi roha hita. Mengalir ma asini roha itu hita gabe gok asini roha ma sadok tanoon. Ima ulop-ulopta disima hita Maria iya dangbe hola dia kapamulusan di hasil anon alai sadok di debata di Tuhan Yesus namian di bagasak kita debata nama ngaramoti hita debata nama masuk-masuk hita debata nama jagai hita dijagai mangulut taganu pare dao sian akka hajahaton dao siap parjahat alai dilehod di hita hatiurun di ngulutta siganu pare boy tiur akka ulutta siganu pare dengan di tengah-tengah rumah tangga dengan pare anak konon sudah masih holongan masih asian masih sesat dosa atong marulupuluk mahita di bagasa Tuhani marnas ni roha hita di bagasa Tuhani jala ibana ma gabe sumber ni ulupulupta ganu pare martangi yang mahita amang pardenggan bahasa mauli ate rohanami diho ai di tonga-tonga ni hamaulo don aposom si habakuki marnida bang sominong marsikor nungatura paron jala romuse akan mangarupa molo ido Tuhan diingot biar arsak padelean ilu-ilu do masa di bagasang nguluna alai ditugi hokkodo ibana Tuhan manatap tuho ay hodo hatuaon hodo de bata para siroha hodo partano batuan nami mauliate di ho Tuhan manang dia penamasa no yang di tonga-tonga di portibio di tonga-tonga di bangso nami nasipata lomos nguluni na torok ala somarahato tuan nuaing portibion hinorhon ni akaporang jala do gangguan ni ekonomi ni akabangso songoninang di tonga-tonga di bangso nami lammaol mangalulu siganu pare tungadong hepeng di tiup nasida argana pengalam moro daktuk laha manuhor akan rekod Tuhan debata molomasa si songoni saya luas mahami marsigatung di hosabing unang marsigatuk kami tua hape namasa di hasianganon manang keberhasilan pe manang kegagalan manang kemakmura pe manang hapuguson ala pamulusad dui alai hok doa sini roham dihami pasu-pasu maganup ripe
di tengah-tengah ni ruas ni huriamon. Asa parmianan ni asi ni roham ganup jabu. Samardame sonang ama ina doh akayana kon nasida rodi sudi pangisi ni bagas nasida be. Ala ni asi ni roham sabing Tuhan. Ala ni denggan di basam. Bican naung di sesahudu sanami di hau pinur silangi. Itu buso hami sian hamatiani doh dosai. Loas mahami yang Tuhan parsidohot. Naringgas manisa dosa. Loas mahami Tuhan gabe para sirohas songon asini roham nau kujalo hami i. Loas mahami Tuhan mama sumasu songon pasupasum nau kujalo hami i. Asa marsi nodang buhim di bagasan sudi ruas ni huriamon. Atong Maria ia jala marulupuluk mahami ala ni denggan ibasam naung sahat tuhami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amen. Marede mahita laos tapasaha ma pilihan paduahon dohot diakoni sosial huria.
halang yakom ma peleata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo hararoan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohok na saulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehom itu hami, pilihan nami itu ho. Say jalo may gabi uap na hukus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa ho parhasea kami peleanon, pati bulhon harajonmu, di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham, di Banua Tongaon son na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari, si sama dosa nami, songon panesanami di dosa ni dongan nomor dosa tuhami. Unak kami togio tu pangujunan, palu amahami sian pangago. Pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor hamadamena tu todim. Terakhir aja ya.